Teško žali na istoku sunce, teško žali mesec na zaodu, teško žali zvezda na nebesa, što izgibe. Srpsko na Kosovu, oj što izgibe. U žalostu tešku uronuli, od žalosti sunce zatamnelo, a mesec je više ubledejo. Prethodnica nagrdila lice, oj prethodnica. Pa govori zvezda sa nebesa, o moj brale na istoku sunce, od srpskoga roda starešino, daj dozvolu. Ti zvezdo zlačana, oj daj dozvolu da stanemo toliko da žalimo, da se višnjem Bogu i obratimo, i od glasa se nebo prelomilo. Bog je sveti, ti ja govorio, oj Bog je sveti. Podigni se ti sjajano sunce, razjasni se ti jasni meseče, zatreperte kićene zvezdice, a sudbinu svetu objavite, oj pa sudbinu. Budbuduje na istoku sunce, budbuduje mesec na zaodu, budbuduju zvezde na nebesa, budbuduju Srbiju, Srbije. Oj budbuduju. Šestotina Vidovdana Bože, Kosovo se smiriti ne može. Šestotina Vidovdana Bože, Kosovo se smiriti ne može. Sve su bitke završene davno, samo bitka za Kosovo ravno. Sve su bitke završene davno, samo bitka
za Kosovo ravno. 6 vjekova neprestano traje i trajaće dokle Gavran graje. 6 vjekova neprestano traje i trajaće dokle Gavran graje. 6 vjekova na Kosovu polju jednako se pregone i kolju. 6 vjekova na Kosovu polju jednako se pregone i kolju. U kosovskom boju je izdao krst i vjeru ko je živo stao. U kosovskom boju je izdao krst i vjeru ko je živo stao. Vjekovima po kosovskoj tami vitezovi srpski jezdec sami. Vjekovima po kosovskoj tami vitezovi srpski jezdec sami. Kome danas Kosovo da damo, kada nam je sve veliko tamo. Kome danas Kosovo da damo, kada nam je sve veliko tamo. Zemlju za krv kupljenu od Boga, čija smije da pogadi noga. Zemlju za krv kupljenu od Boga, čija smije da pogadi noga. Kosovo se samo Srba tiče, samo Srbi na Kosovo liče. Kosovo se samo Srba tiče, samo Srbi na Kosovo liče. Zahvaljujući vojnicima, veteranima u Pionirskom parku, jer ja sam zakazao štrajk glađu 7. oktobra ispred Narodne skupštine Srbije. Ostao sam danas ovde pred vama, vidite me, zahvaljujući mom saborcu Nenadu Staniću i ostalim saborcima. Prinudili su me da priđem i da dođem sa njima da budem u parku. I hvala im na tome. Ne bih više da vas opterećujem. Borit ćemo se, tu sam. Hvala još jednom. Pružili su mi priliku da se borim za svoja prava, za prava svih nas, boraca koji smo se borili, mojih kolega, saboraca. Prvo da pozdravim sve porodice palih boraca mojih i svih naših ljudi koji su izgubili svoje drage od 1991. do 1999. Još jednom hvala i živela Srbija! Knjigu piše turski care, pa je šalje grad Kruševcu, a na ruke knez Lazaru.
Daj mi Skoplje srpske dvore, de car Dušan zakon stvore, de car Dušan zakon stvore. Daj mi Prizren Đakovicu, Peć Dečane Mitrovicu, Peć Dečane Mitrovicu. Daj mi care Kumanovo, Gračanicu i Kosovo, Gračanicu i Kosovo. Daj mi Prilep grad junaka, prestonicu kralja Marka, prestonicu kralja Marka. I još dalje sve do mora, gde se kupa srpska zora, gde se kupa srpska zora. Ako li mi nećeš dati, mi ćemo se ljuto klati, mi ćemo se ljuto klati. Knjigu čate srpski care, knjigu čate drugu piše, pa je šalje turskom caru. Ne dam Skoplje srpske dvore, de car Dušan zakon stvore, de car Dušan zakon stvore. Ne dam Prizren Đakovicu, Peć Dečane Mitrovicu, Peć Dečane Mitrovicu. Ne dam tebe Kumanovo, Gračanicu ni Kosovo, Gračanicu ni Kosovo. Ne dam Prilep grad junaka, prestonicu kralja Marka, prestonicu kralja Marka. Niti dajem sve do mora, gde se kupa srpska zora, gde se kupa srpska zora. Jedinog mi višnjeg Boga, jarkog sunca sa istoka, jarkog sunca sa istoka. Diću na teb sve delije, nećeš stići do Azije, nećeš stići do Azije.
devojka. Žito žnjelo, žito žnjela. Pa se ljuto klela. Ja te žnjela, ja te žnjela. A ja te ne jela. Pojeli te, pojeli te. Kosovski junaci. Što ne mogli, što ne mogli. Konjma podavali. Otud leti, otud leti. Ona bela sojka. Mučne luduj, mučne luduj. Kosovko devojko. Izgiboše, izgiboše. Kosovski junaci. Što ti skoro, što ti skoro. Tvrdu veru daše. Poštovanje svih nas, nama veoma bitno jer daje nam moral i dalje snagu za borbu. Kako je rekao brat, stajat ćemo koliko god treba da istrajemo u ovoj borbi, da se konačno srpski ratnik poštuje. Hvala svima ostalima koji su došli. Možemo reći da je ovaj skup je, da kažemo, bio dobar. Naravno, kao je prošli, šetnja je bila još jača. Mi ćemo i dalje biti uporni, pozivajte ljude, znači da se borimo se jedni za druge. Nema, bratski i složno, drugačije ne može nikako. Znači pustite glasine po Facebooku, po internetu, te gluposti, dođite ovde, bratski i složno, i računa se samo ovo što je ovde. Pustite Facebook, priče, rekla, kazala, to su nam
budemo složni, a bit ćemo, kao što smo i u ratu bili. Eto, znači, ko bude pratio, znači dalje korake, imat ćemo dalje sljedeću šetnju, za sada ne znam, obavestit ćemo. I još jedan pozdrav otadžbini i idemo dalje. Da, ima čaj, kafa, čaj. Čaj, kompot, dobro.